Dai ni tinang Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 12 kaji 35 kaw na 38. Nanhte gaw nhchang e shingkyit kyit nna, pyengdin shatu let, tinang a matu hkungran poi de na bai wa nna, chyinghka wa akawk yang, shi hpe shaloi jang kaw la lu hkra a la nga ai ni zawn, nanhte mung rai nga mu. Tsawra ai ari shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta e, Madu Yesu anhte hpe tsun shadum ai hte maren, anhte yawng gaw tut e jin jin rai nga ga ai hpe, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta bai shadum ya nga sai. Ya na zawn, anhte sak hkrung nga pra sa ai prat ndai hta e, ana zingli baw hkum sumhpa hte, majan tsinyam, hka hpyen, nbung laru hpyen, kaga shingra tara hpyen amyu myu hkrum katut sha nga ga ai a majaw, dum nta kun dinghku ni hta sha n-ga, mungdan kata e mung, shingra hpyen ni law law hkrum sha nga ga ai. Ndai zawn mabyin ni hta na, hkrat sum machyi lam ni kaw na, mu mada myit shading sharai la let, tinang a nga sat nga sa laikyang ni, mai kaja ai lam ni hpe aten dep hkan tam mahkawng shakut sa ai ni rai yang, nang ngai a htawm hpang prat a matu jin jin rai na teng sha re.